Сӗнтӗрвӑрринче Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫил-тӑвӑл ишсе антарнӑ ҫурт тӑррине юсанӑ. Ку ӗҫе кӗске хушӑра тума пултарнӑ, виҫ уйӑх та иртмен. Малтанласа ҫивӗтне ҫуркунне юр ирӗлсе пӗтсен йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Юсава ҫийӗнчех тумасан ҫӳлти хутри хваттерсем шыв аннипе шар курассине пурте ӑнланнӑ. Пӗрле тӑрӑшса ҫивӗч ыйтӑва хӑвӑрт татса панӑ. Ҫурта мембрана сивӗтнӗ. Сӗнтӗрвӑрринче ку ҫакнашкал пӗрремӗш ҫурт. Хваттере тӑтӑшах шыв аннӑран стенасем ҫаралнӑ, обойсем юрӑхсӑра тухнӑ. Кил хуҫисен юсав мӗн хака ларнине шутлама тивет. Тивӗҫлӗ канури ярекенсем тӑваттӑмӗш хутра пурӑнаҫҫӗ пулин те самай шар курнӑ. Пенсионерсем икӗ ҫул каялла ҫеҫ хваттере тирпейленӗ. Кӗркуннеччен, хӑйсен ҫуралнӑ кунӗсемччен пӳлӗмсене каллех юсамалла пулать. Шыв анасран текех шикленмелле мар. Подрядчик ҫурт тӑррине йӗркене кӗртнӗ. Рабочисем нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче стройматериалсем кӳрсе килсе ӗҫе пуҫӑннӑ. Тӗплӗ юсав 4 миллион тенкӗ ытларах кайса ларнӑ. Кунта хальхи йышши технологисемпе усӑ курнӑ. Миллиметр ҫурӑ хулӑнӑш мембрана сий витнӗ. Ятарлӑ пленкӑна пӗр-пӗринпе 640 градус таран вӗриленекен фенпа сыпӑнтарнӑ. Урӑх материалпа если кайнӑ пулсан, унта пурте те пӗр материал, но вара йӑлт кровлине снимать тумалла пулать в пӗрремӗш слойне те. Ҫампа оперативно ӗҫлес тесен те ҫуркунне ҫитсе пырать, затопление пулать ӗнтӗ. Ҫампа вара решили мӗн тума этот мембранный кровлю ӗнтӗ. Шанса тӑратпӑр ӗнтӗ эпир, что ку лайӑх кӑтартать тепӗр ӗнтӗ хӗлле турӑҫӑна. Материалӗ, конечно, хӑй вӑл вуланӑ тӑрӑх минус 40 выдержит тума пултарать, 40 градус тен. 5 лет гаранти кунта пирӗн пур. 83-мӗш ҫулта купаланнӑ ҫуртра пурӑнакансем пӗрре мар шываннипе нушаланнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ сий ҫийӗн туса лартнӑ икӗ хысаллӑ тӑрӑ юлашки 16 ҫул ҫӑлкаланӑ. Анчах ӑна тӑтӑшах сапламалла пулнӑ. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче вара вӑл пачах та ҫилпе йӑтӑнса аннӑ. 60 хваттер хӗл варринче каллех кивелсе юхӑннӑ ҫурт тӑррипе тӑрса юлнӑ. Ҫанталӑк улшӑнмассерен хваттерсемпе подъездсем йӗпеннӗ. Ҫапах та тӳрех юсава пуҫӑнайман. Район прокуратури вырӑнти пуҫлӑхсем ишӗлсе аннӑ тӑрӑна тасатма тата ҫӗнӗ сий тума васкаманнине ҫирӗплетнӗ. Ҫурта пӑхса тӑракан компанине те тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламаншӑн штрафланӑ. Ӗҫе пуҫӑниччен чылай укҫа-тенкӗ тупмаллине палӑртнӑ чиновниксем. Районта чрезвычайлӑ лару-тӑру йӗрки ҫирӗплетни те пулӑшман. Республикӑри резерв фондӗнчен укҫа уйӑрса паман. Ҫурт тӑррине тӗплӗ юсав фонд шутӗнчен тунӑ. Кӗске вӑхӑтра пуринпе те калаҫса татӑласси ҫӑмӑлах пулманнине калать Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Владимир Лидерман. Вӑл ҫак йывӑрлӑха сирме пулӑшакансенчен пӗри. Халӗ кунта шар курнӑ хваттерсене мӗнле майпа тирпейлессине татса памалла. Кама запитуринде вӗсем управляющий компани ҫине обращаться тумалла, вӗсемпе тухса калаҫмалла. Если управляющий компани отказ хирӗҫесшӗн пулсан, что тӑвасшӑн мар пулсан, пирӗн пата килччӗр администрацине, эпир вӗсемпе пулӑшатпӑр, квартирсене отремонтировать тӑваҫ полностью. Проблема питӗ пысӑкчӗ ӗнтӗ. Унта ҫуркунне квартирсене затопить тума пуҫласан ведь хӑвӑр пӗлетӗр, унта электропроводки те кунта ҫынсем пурӑнаҫ. Питӗ йывӑрччӗ. Пушар тухас хӑрушлӑхчӗ. Пушар тухасси хӑрушӑ пулчӗ. Вот спасибо пӗтӗм ветви власти, что вот действительно унисон ӗҫлерӗмӗр. Пирӗн те задача тӑрать мӗнле, чтоб ҫынсем довольны пулччӑр, ҫынсем валли ӗҫлепӗр. Хальлӗхе мембрана сие йышӑнман, пысӑках мар ҫитменлӗхсене тӳрлетмелле. Пушӑ уйӑхӗ вӗҫлениччен ятарлӑ комисси юсава мӗнле пурнӑҫланине тепӗр хут пахалать. Ҫынсем тинех шыванни ҫинчен манса каясси пирки шанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт тӑррипе пӗрлех тӗплӗ юсав программипе подъездсенчи электричество пралукӗсене улӑштарма пикеннӗ. Ҫитес ҫул шыв кӗрсе тухмалли тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.